ya kabere asetaro yomurai bwensa sorongorwa gusi asera chiko gendera rituko ria ankyo abego rituko ria Jumatano ayuka gendrete ase county ya Kisii na Nyamira aiga somo chu Nairobi mubungo bamachoge borabu Mheshimiwa Obadia Barongo orokiro gotagwo kwae kubwatekana na maonchoreria ayo akorere ase etaro yomurai bwensa William Ruto oyo gendrete netaro ya sorongorwa gusi abwase rituko ria ankyo harobeire goche gotarira ensemo yabo machoge borabu aneke gima ensemo ya Kenya ase baronga tebire chinkumani gochi goteba murai bwense tari gochi agwikirana ase ensemo yo kubwatekana ne para ya ensemo yo etari goeteka barongo nigo bono amochiri habarai bikia makia UDA abo bakorera monchoreria yo boiga sate biro murai bwense nigo ariete eira yo gochi akwagacha epare yo ntomanye tengo monene bwense William Ruto no are gusi agwo kare schedule yo president yale kworo kinga ngocha kuikare nge Kenya aba machoke babura bunigo bwatoko semerianga omo president ngochiare goika Kenya inyoranga constituency yane ntobwato muchando igoro ye para ya mugonga Kenya rio kindo na magenje pare yegere very famous as siasa ya machoke borabu kiagera neyemo gatie chipara chitaraba chiko shughulikerwa completely ne serikali ya Kenya Kwanza inyoranga Kenya Kwanza yanyorete chikura chinyinge sana kuruese constituency yane nabanta aba bamwakerete chikura mbanza bete ingamba rwanirire at least pare yo enyare koera pare yo yachagetu no musike onyanja igachicha musike professor bono yahikirenga kie pare bado terahera abana inchi nigo basa meretienga buna William ago chigocha Kenya barabuboko abanyene ngocha ko make sure barengenga ba make clear statement ekworo ki William Ruto ogotaka kiko kwabo igoro yogo takoro kwe pareyo intubuna machoge ngwaka na tole bango na inde intubuna machoge ntohete serikali ye chikura bono edaika yo moelio tokote bigunga president ya chenchiri bono ego chikogenda mogonga ekuru mogonga eline ndege egende bobasi na harorire kigekogera president ego chiko kotamigwa koru mogonga gochi bobasi neze ngenjo epare yakuru mogonga gochi Kenya president yale gochikonyetera eche gukwanira abantu be constituency yane Kenya president nigo yale gocha gukumi ninki ke kororekana se parelia taringa tera aero kohera gwoka nande chinsemo chiriase yaro setigwe chiachakire gosareka eye ne para ebwenete goshugulikeru kabisa kiagara economic activity ya machoge baborabu nene sana egotumeka se pareri igongo suspecting aba raiba UDA abo bakora upaka no muzike migosi mbamanyete igoro ye pare bonsie bamanyete nga onyo mo president ogochigwete pare kogenda Kenya ngocha koba yare ngegento kyoko obosoku kyagere pare yekene kya Nyasaye igekororekana bobe president ngojere bo machoge lakini president nige gocha koligereria echiro yae ya mugonga eyo manyete pet project yae anchete koros chichiro aba machoge gento batagete ne para